Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтынхэр еублэ. Щӏыдодзэ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэр. ӏэлъын цӏыкӏури мыжьэ закъуэщ, Закъуэныгъэр сэ къызохьэлъэкӏ. Сыстэджатэм уай, си псэр бжесӏэнт, Нэху щыхункӏи жэщри дэзгъэкӏуэн. Ноби макӏуэри, ныжэби макӏуэри, си щӏалэгъуэр сокӏуэр дауэ сщӏын? Дызэрызурэ кӏуа илъэсхэри, гъащӏэм щыщу ябжуи схуэмыбжын. Уэ къызоплъри, уоплъыхыжри, уи нэ фӏыцӏэхэмкӏэ укъыщӏоплъ. Уэ узэплъри сэрмырауэ, нэгъуэщӏ гуэру щытмэ сунэхъуа. Лэрыпс цӏыкӏури зэрощэщри, лъагъуныгъэ нэпсри къощэщэх. Зытещащэри пхыр къисыкӏыурэ, сыту фӏыщэ ӏейурэ услъэгъуа. ӏэлъын цӏыкӏури мыщӏэ закъуэщ, закъуэныгъэр сэ къызохьэлъэкӏ. Сыслъэкӏатэм уай, си псэр бжесӏэнт, нэху щыхункӏи жэщри дэзгъэкӏуэн. Сэ слъэкӏатэм уай, си псэр бжесӏэурэ, нэху щыхункӏи жэщри дэзгъэкӏуэн. Нобэрей нэтыныр къызэӏутхкӏэрэ уэрэд фызэдгъэдэӏуар зыгъэзащӏэр къыдэдэӏуэну гукъыдэж къытхуэзыщӏа ди ныбжьэгъухэм къэфцӏыхужауэ къыщӏэкӏынщ. Атӏэ апхуэдэ макъ гъуэзэджэ зиӏар, цӏыхубэм фӏыуэ ялъэгъуар щӏэх ящыгъупщэжынукъым. Зи гугъу сщӏыр уэрэдус Щохъужь Хьэлым Долэт и къуэращ. Сэ сыпылъкъым Хьэлым дэсшэхыну, абы хуэдэ къамылъхуауэ, щымыӏауэ згъэӏуну. Атӏэ дегупсысынщи, ар щыпсэуам и пщэ кӏуэуэ адыгэ цӏыхубэ лъагъуныгъэ уэрэдхэр гум хыхьэу, псэм едэхащӏэу жызыӏэу диӏар хэт? Куэдым я цӏэ къитӏуэфыну пӏэрэ? Атӏэ щапхъэу къэбгъэлъэгъуэну ирокъу ӏэлъын цӏыкӏу уэрэд закъуэр, икӏи ар ящыщщ Хьэлым и цӏэр зэи мыкӏуэдыжын зыщӏахэм. Нэтыным и пэм деж езы Хьэлым и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам тӏэкӏу мащӏэми дыкъытепсэлъыхьамэ сфӏэигъуэт. Щохъужь Хьэлым Долэт и къуэр уэрэдус хъуну зэфӏэкӏрэ зэчийрэ Тхьэм къызэритар, уэрэд зытх, цӏыхубэ уэрэдхэр фӏы дыдэу зыгъэзащӏэу щытар, зыми емыщхь макъ гъуэзэджэ зиӏар къыщыхъуащ икӏи щапӏащ Хьэбэз районым хыхьэ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм. Ар зэрысабий лъандэрэ пшыналъэм дихьэхт, ар зи фӏыщӏэри пшынауэ ӏэзэ и анэ Хьэлимэтт. Къызыщалъхуа Али-Бэрдыкъуэ къуажэжьым щӏэнхабзэмкӏэ унэщӏэ къыщыдэувам, Хьэлым и гукъыдэжым нэхъри зыкъиӏэтащ, фӏэщхъуныгъэр нэхъ быдэ хъуащ. Али-Бэрдыкъуэ и къулыкъущӏапӏэм художественнэ унафэщӏу ӏуэху щищӏэкӏэрэ, жэщи махуи имыӏэу и макъым зригъэужьт, уэрэд зэхуэмыдэхэр игъэзащӏэт. Макъамэ зэхилъхьамэ, сабийм хуэдэу псэ къабзэрэ гу къабзэрэ зиӏэ Хьэлым ар псоми яжриӏэнут, иригъэдэӏунут. Имыужэгъужыххэр и пшынэрат. Апхуэдизымкӏэ пшынэмрэ ар зеймрэ зэкӏэрыкӏтэкъыми, щыжейкӏи иӏыгъ къыпщыхъут. Езым къехъулӏа гуфӏэгъуэр цӏыхухэм ядигуэшт, ахэр игъэгуфӏэт, я гукъыдэжыр къиӏэтт. Езыми фӏы дыдэу илъагъут гъащӏэр, къызыщалъхуа Либэрдыкъуэ, и къуажэгъухэр, здэпсэу лъахэ дахащэу зэчий зиӏэ и ӏуэхуфӏхэмкӏэ бейр. Мис а псори хэкӏыпӏэ яхуэхъуащ Щэхъущ Хьэлым и цӏыхугъэми, зэфӏэкӏми, зэчийми, хьэлэлыгъэмрэ жумартыгъэмри. Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, ар зэи езэштэкъым, сыт щыгъуэ зэмани гукъыдэж зиӏэт, лэжьэным хуэпабгъэт. Мис апхуэдэу гурэ псэкӏэ и ӏэнатӏэм зэрыбгъэдэтыр, абы и щӏэщыгъуэр зэрыхуимыкӏыр, дяпэкӏи нэхъыбэ зэрыхузэфӏэкӏынур и щхьэкӏэ тетхэм ӏуэхум къыхалъытэри, Щэхъужь Хьэлым ирагъэблэгъауэ щытащ Хьэбэз районым Щӏэнхабзэмкӏэ и унэм щылэжьэну. Мыбдежым гугъу зэрызыщригъэхьа илъэс бжыгъэм и пщэрылъхэр абы пылъхьэншэу щызэфӏихащ. Уэрэдыпкъым макъамэ щӏэлъхьэным пасэу дихьэхащ Хьэлым икӏи и япэрей уэрэдыр дунейм къыщытехьар 1193 гъэращ. Абы и псалъэхэр зытхар езы Хьэлым и къуажэгъу, Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я союзым хэт усакӏуэ Шорэ Хьэсинт. Апхуэдэу япэ дыдэ итха Си розэ уэрэдыр цӏыхухэм фӏыуэ ялъагъу лъагъуныгъэ уэрэд хъуащ. Девгъэдэӏут а уэрэдыр зэригъэзэщӏатэм. Си псэм етӏуанэу си розэ дахэ ноби сыножьэр уэ. Уи нэ дахитӏым ӏэфӏу сыщӏэплъу сыбгъэдэсынущ сэ. Мы си гум псалъэу зэхуихьэсахэр ныпхуэсӏуэтэнущ уэ. Мы си гум псалъэу зэхуихьэсахэр ныпхуэсӏуэтэнущ уэ. Мазэ изыбзэу и щхьэм щолыдыр дэращ дыщӏепсыр уэ. Зэкӏэлъымащӏэу маӏуэ адакъэм нэхури къыстощхьэр сэ. А псор зи лажьэр уи лъагъуныгъэрщ, уэращ си хущхъуэр сэ. А псор зи лажьэр уи лъагъуныгъэрщ, уэращ си хущхъуэр сэ. Узыратыну фи дерс зыпылъхэр умыгъэгугъэ уэ. Хыбзыщӏ къэнахэм нобэрей пщащэм зытомыгъэкӏуэт уэ. Лэгъунэр дахэу хуэзузэдащи, къакӏуэ къэщӏыхьэ уэ. Лэгъунэр дахэу хуэзузэдащи, къакӏуэ къэщӏыхьэ уэ. Хьэлым и уэрэдхэу зы цӏыхум, хорым, ансамблым ягъэзащӏэхэр мызэ-мытӏэу щатхащ республикэ радиом. Къэрэшей-Шэрджэс автоном областыр къыщызэрагъэпэщрэ илъэс тхущӏ щрикъум ехъулӏэу зэчий зиӏэ композитор Щэхъужь Хьэлим и уэрэдхэр «Мелодия» союзпсо фирмэм къыдигъэкӏауэ щытащ. Къыхэдгъэщмэ, Щэхъужь Хьэлим итхащ уэрэд тхущӏым нэблагъэ. Ущӏэдэӏупэмэ, мы дунейр Тхьэшхуэм зэриухуэрэ зыми зэхимыха макъамэр къащхьэщоӏукӏыр ди псы толъкъунхэмрэ псыпыхухэмрэ, жиӏэт абы. Сызэхэзых псори акъылэгъу фыкъыздэхъуну къыщӏэкӏынщ, Хьэлым ди областым фӏыуэ къыщацӏыхут уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэу жысӏэмэ. Абы адыгэ уэрэдхэмрэ цӏыхубэ уэрэдхэмрэ зэчий ин хэлъу зыми емыщхь и цӏыхубэ макъ дахэмкӏэ игъэзащӏэт. Ди хэгъуэгум къинэмыщӏауэ, Щэхъужьым зыкъыщигъэлъэгъуащ щӏыпӏэ куэдым. Дэнэ дежи абы цӏыхубэр зыбгъэдишэт, ӏэгуауэ инкӏэ ахэр къыпыкъуэкӏыжт. Мис абы къыхэкӏыу зыщыдгъэгъупщэну ӏэмал иӏэкъым Щэхъужь Хьэлым хуэдэхэм я цӏэр, я лэжьыгъэр ди лъэпкъым къыгуэпхмэ, а лъэпкъым и гъащӏэр уныкъуа зэрыхъунур. Езыр пасаӏуэу, игъуэ нэмысу дунейм ехыжами, щыӏэщ и макъыр, и уэрэдхэр зыхъума фонотекэ, архивхэр. Союзпсо зэпеуэхэу, фестивалхэу Ставрополь, Тэн ӏут Ростов, Москва щекӏуэкӏахэм абы къыхуагъэфэщащ япэ нагъыщэ зиӏэ дипломхэр. Польскэ Цӏыхубэ Республикэм и Закопане къалэм къыщызэрагъэпэщауэ щыта къэралыбэ ӏуэрыӏуатэ фестивалым и лауреати хъуат. Мис апхуэдэу щытащ иджыри зи макъ щӏэщыгъуэр икӏи хъарзынэр республикэ радиом куэдрэ щыӏуну дызыщыгугъ Щэхъужь Хьэлым Долэт и къуэр. Нэтыныр адэкӏэ пытщэкӏэрэ фыкъыдогъэблагъэ Хьэлым и уэрэдхэу Си лъагъуныгъэ, Лъагъуныгъэр гушыӏэкъым, Уэр папщӏэ, Щыгумащӏэм жиӏэр мащӏэщ, Иджырей хъыджэбзхэр жыхуиӏэхэмкӏэ зэхэдгъэува концертым федэӏуну. Аращи, дотӏыпщ макъыщтэр. Лъагъуныгъэ уэ си лъахэм уэрижьам, къызоджэкӏыр си къэкӏуэнухэр уи нэгу. цӏыхугъэр сэ нысхуэблэгъэну, си пэжыгъэр уи къежьапӏэщ, уи къару. Гъащӏэу сиӏэр уи дахагъэр зэлъытар, сылъэтэну арщ дамитӏэ зэзытар. Кӏуэ хэщӏапӏэ цӏыхухэм я псэр умыщӏам, щӏылъэ иныр мывэ псэншэ къысщыхъуам. Уэр си гугъэр гъащӏэ гъуэгум пызыщӏар, уэрщ гухэлъкӏэ си гум мафӏэ щызыщӏар. Уэ си махуэм пщэдджыжь дыгъэ ущхьэщыт, жэщыр къэсым мазэ ныкъуэ усхуэдэт. Лъагъуэныгъэ уэ си лӏыгъэ, си насып, къызолъыхъуэр уэ уи лъащӏэм гъуэгу нэсып. Гугъэ плъапӏэр пщӏыгъу зэпытщи укъулей. Уэ узиӏэщ си нэщхъыфӏэ, си дуней. Гугъэ плъапӏэр пщӏыгъу зэпытщи укъулей. Уэ узиӏэщ си нэщхъыфӏэ, си дуней. Лъагъуэныгъэр джэгукъым, зэуэ ущӏэмыпхъуэ, псалъэ къыпхуэкӏуамэ, пӏалъэкӏэ гъунэгъу. Дахэр угъэпцӏамэ, къуаншэм умылъыхъуэ, уи нэгум щхьэрипхъуэу унэгъуэщӏэгъуай. Лъагъуэныгъэ нэпцӏкӏэ хэмыхэзыгъаплъэм и лъэр зэрыувэу зызэрехъуэкӏын. Гъуэгэр щӏагъищэхуу и нэ укурорту, жеӏэ таурыхъ псори нэпцӏыхунщӏэкӏын. Зыр уи ӏэплӏэм тесу, адрей гущэм хэлъу, уи гухэлъ дахащэм зызэридзэкӏын. Узпэмыплъагъэхэр уи щыгъуэм я хьэлу, сэ абы и пкъудейуэ унэм укъинэн. Лъэщӏу дэбгъэкӏамэ, чэфу къекӏуэлӏэжу, жэщ хуэлъэгъуэдейуэ ар уэ къыпхуэнэн. Илъэси темыкӏыу зыхыр къыпхилъхьэжу, гъащӏэ жагъуэ гуауэм абы ухидзэн. Чэнджэщэу нэхъыщхьэу уи гур уэ къыхэхи, хамэм жаӏэ псори лъэныкъуэ егъэз. Гум и псалъэ щэхухэр егугъуу зэхэхи, зауэгъур къыхэхи, мис ар нэхъ тэрэз. Гум и псалъэ щэхухэр егугъуу зэхэхи, зауэгъур. гур нэхъ дэрэ. Уафэм ис вагъуэхэр ди щыпэкӏэнти, Хъаниуэ тыгъэ сэ ныпхуэсщӏынт. Дыгъэм и бзийхэр сэ къыхэсчынти, Уи щхьэцыгъуэшхуэм хэзухуэнэнт. Праздник махуэшхуэм шым сышэсынти, Дыщэ ӏэлъыныр къыпхуэспхъуэтэнт. Си лъагъуныгъэм ар и фэеплъу Хъани уи ӏэпэм сэ ныфӏэслъхьэнт. Къущхьэхъум сокӏуэ си Хъани гуакӏуэ, Дзыхь сымыщӏыххэу уэ къэзгъэнэн. Абдежым уи цӏэр сэ щыжезмыӏэу, Зы къуакӏэбгыкӏи къэзмыгъэнэн. Сэ куэд пхуэстхынут, куэди бжесӏэнут, ауэ а псори усэм хэптхэн. Зэ-мытӏэ дыхъурэ лӏэщӏыгъуэ дгъащӏэм узэрыслъагъур схуэмыӏуэтэн. Уафэм ис вагъуэхэр ди щыпэкӏэнти, Дыгъэм и бзийхэм сыкъыфӏэщӏынт. Ди лъагъуныгъэр иризгъэлъапӏэу, Хъани ар уи псэм ныпщӏэхэсхьэн. Бзухэм я псэр, бзухэм я бзэр, хэти ар зэхрещӏыкӏ. Уэщхьрэ къабзэу, сыщхьрэ къабзэу, я лъахэм зэхагъэкӏ. Бзухэ, бзухэ, къуалэбзухэ, зи уэрэдхэр жыфӏэр хэт? Гъатхэ пасэр. Мисыр къосыр, жывэсэри си гухэлъ. Къысхуогуфӏэ зы дахащэ, зы дахащэ дахэкӏей. Сыбгъэдохьэ, содэхащӏэ, ауэ ар къызэплъ къудейщ. Зыхэдзухэ, къуалэбзухэ, си гум жеӏэ псалъэ куэд, ауэ зыми игу жызоӏэм, зичэзури сымыгъуэт. Сэр зыщӏэщӏэ къысхуэмыщӏэ, дахэр ауэ къыщӏэкӏынщ. Арыншамэ, арыншауэ, щӏымыгъэгъагъэхэм неджэн. Щӏыгу мащӏэм жаӏэр мащӏэщ, щӏыгу мащӏэм жаӏэр пэж. Пщащэм соплъэр, ар къызоплъыр, сэ жысӏэнур нэхъыбэщ. Пщащэм соплъэр, ар къызоплъыр, сэ жысӏэнур нэхъыбэщ. Сэ жысӏэнур нэхъыбэщ. Сэ жысӏэнур нэхъыбэщ. Иджыри хъыджэбзхэр зэрызэджэзажэ, фӏыуэ угъэлъагъуми, къыпхуэмейуэ защӏэр, сыт хуэдиз бэлыхьым дыхагъэт абыхэм, тӏэкӏу уепэгэкӏамэ, ауэ къомыплъыхэр. Иджыри хъыджэбзхэр сыту дзыхьмыщӏ защӏэ, уи гухэлъ жепӏэм я фӏэщ мыхъуу защӏэр, гугъэм лъэӏэсыхукӏэ къыпхуаӏэткъым напӏэр, нэчыхь зэрыгъуэту хуаӏуэтынщ и пщампӏэр. Иджыри хъыджэбзхэр зэрыхэрызащӏэ, гуащэ тхьэмадэжьхэр я нэ епсэу защӏэр, ахэм я хъуэпсапӏэр щӏалэ унэ закъуэр, зэм щих зыпхуэщӏынщи, зэм зыр зэкъуахынкъэ. Иджыри хъыджэбзхэр дощӏыр дэ щхьэгъусэ, дэ дызылъэмысэм зыкъыщагъэгуэсэр. Ей, иджыри щӏалэхэр дызэрыщӏалэжьхэр, я нэхъ мысэдзэжыр жыӏэдаӏуэ дощӏ дэ. Ей, иджыри щӏалэхэр дызэрыщӏалэжьхэр, я нэхъ мысэдзэжыр жыӏэдаӏуэ дощӏ дэ. Нэтыным и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, фэ федэӏуащ Щыгъужь Хьэлым и уэрэдхэу «Си лъагъуныгъэ», «Лъагъуныгъэр гушыӏэкъым», «Уэр папщӏэ», «Щыгу мащӏэм жаӏэр мащӏэщ», «Иджырей хъыджэбзхэр» жыхуиӏэхэмкӏэ зэхэдгъэува концертым. Фэ федэӏуащ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзин Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.